Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naa daw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan asaling, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Reynaldo family iti Alaminos, Pangasinan from Renato Reynaldo Jr. Shout out kada Ana Jean Gaho, Gemma Frutas, Virginia Codamon, kan Rofel Lardisabal. Katrabahuak agard dito University of the Philippines Diliman from Van Muega. Shout out kada Jasmine Rivera, Michael Bruce kan Novelin Taberna. Tabares family kan anak ko ada Jillian kan Crystal Paquiel from Daisy Tabares. Amin at taga Itiaga Isabela ng runa ti pamilya ni Abigail de la Cruz from Jerome Mendoza. Pamilyak di Tabagao pati ni ipag ko nga ada ijay Saudi from Juvelin ti Cagayan Valley. Makablaawan ni Doc Ortho June Malana ti provider na Gillian Isabela, kanilakay ko ani kagawad J.R. Binalay. Amin at tagalunak Malasiki Pangasinan from Ana Marie Cuario. Shout out kanina Risa Ranches. Lakay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion. Amin at tagalasam ang lakapan kan Mayuyaw Ifugao. Kastamot amin akawork ko dito'y Tiplex. Kakabsat ko Adalisa, Kathy, Jomel, Jojo, kaninanang ko ani Elena Mendoza, Tipura, Tarlac from Jerome Mendoza. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Saling. Dear Manang Emmy,
Umunay ti amin kayat kayo man akablaawan iti naimbag nga oras nga awan labas. Dispensar manang tadyakon inlanad ti address ko. Ket kidawak nga ilingad naklaangan itinagan asaling. Adumatan tinangagak apadas diti programa yo, kataklonak nga adumatan tinaadal ko, babaan kadagiti padas nga impatulod dagiti dumdumngeg dito YouTube channel yo. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay ket sapay ko mapili a maidrama tapno agserbi a patigmaan kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang Emmy. Lakay, masapak ang mapanitiayan ni Kumarisita ita. Adda ka no napintas aset ti alahas na. Kat kayat ko akitaan, bareng magustuhan di customer ko iji bangko. Kasta aya, sige nga rod, siya kung ti makamo ditoy. Adupay kami nagiti awat ko ang mariper nga alahas. Masapul amalpas ko itadagi jay, tao may daalain. Makaamu ka pa'y nga rod ditoy. Sayang nga mindagi jay no maitad na iti sa bali. Agdiretso aktumutan iji bangko, tapno maipakitak di alahas. Sapay ko mata magustuhan di sukik. Mamati ka magustuhan daday jay. Amudamot napipinda sa klase dagiti ipakpakitam kadakwada. Isungor da si kaakanayon ti pagorderan da, no dati kayat da nga alahas. Wala, kasano, adamat nga min dagiti aglako iti nakangingina, ngam saan mo't anapintas ti kalidad na. Kun agtalot da nga min kanyakon, taamin anagatang da kanyak kat napintas sa klase. Malangarod, mapankan tapno saan ka amala daw nga gawid. Ay siyak ti dumagas iti masida iji palengke. Mga no adapay sumangpat a customer mo katawan oras mo makitsenda. Sige nga rod bakat. Aganad ka, tani. Amumot a delikado. Nang runa kat dakkel tigat at dagiti imot mo. Wen, alas sige, mapanak nga rodan. Hello, Vina, anak. Hello, Papang. Nakaawag ka man. Apay aya, anak. Kayat kayo lang ako mustaan, Papang. Ni Mamangay? Ay napanitayan ti kumari na. Ada mapan na alain nga alahas, tada ka no order kan kuha na iji bangko. Ang mga magustuhan dati alahas nga ipakita na. Ni Mamang talaga, sobra tigagat na. Amumutan ni mamang mo, agin enjoy itar aramidin na. Kan masayangan kadagiti suki na, anak ko. Sa bagay, talaga nga alin niya dahil ni Mamang manipod pa idi. Gayam Papang, agawid kayo kadinton piyesta? Umadanin ti piyesta dito lugar tayo. Makaawid kayo kuma, Papang. Bayam tayo bagak ni mamang mo. Saan mi pa'y ngamin pagsaritaan da ita? Amumutan, no ada kami diti lugar nga ayan ti pwesto tayo. Pasig kami at trabaho kan ni mamang mo. Anya ka di aramidan nyo ita? Ado dagiti awat ko ang mariper nga alahas, Bina. Masapul amalpas ko ita ta umay dalain inton madamdama. Sige nga rod, Papang. Tapno saan ka may istorbo. Umawag ak tumanan. Kan ibagayo ka ni Mamang nga urayan da kayo inton piyesta. Agur-uray dagiti apo ko yo. Wen, anak ko, di kagdanag. Ibagak day taken ni mamang mo apaman asumangpet.
Kumusta ti pagnambakay? Anya pa'y ngay lakay. Siyempre, nagustuhan di suki, iso nga inalanan. Uray dagiti kakadwa na iti bangko, nagorder damat lakay. Nay, nagsayaatan ngay. Adapay dagiti nakadulin dita nga inaramid mo, sana ya. Iso dagijayan ti ipakitak to kadakwada. Barang makurso na daan da, tapno sa anak kon ama pan mangala iti ayan ni kumare. Dagiti inaramid mo ti disposta. Anyaya ti kayat da. Oray dagiti nakadisplay dito iskaparate, alaam ton ta ipakitam. Sigurado magustuhan da dagitoy. Huwag lakay. Ay, agyamanak tamayat ti taray ti negosyo ta. Manayunan manen ti urnong ta. Dagitay para kadagiti anak mo ken apo kumlaangan ati idulin mo. Ila kumunti daduma. Talaga akas jay ti aramidak lakay. Umdas mo tan dagiti para kadakwada. Nasayaat. Ay wun gayam, imawag itay ni Vila. Sapsapulan na ka. Apay ka no? Damdamagan na no agawid tayo jay lugar tayo inton piyesta. Tanay umadanin. Agur-uray ka no dagiti apom. Kunak mo't ang makitan to, ta adopay ti matrabaho dito'y pwesto. Malpas mo lakit di dagita awat mo, mabalinta siguro ti agawid, lakay. Mailiwak mo't ka dagiti anak ta, kastabat ka dagiti apo ta. Diyak pala agawat iti aramidam, tapno makabiyahe ta. Ay ket no, kastati ko nam, lipasek nga road inton bigat dagiti awat ko. Kan tay wedding ring, tapno awan ti problema. Iti kasta, oray agbayag tamot iti lugar tayo, iti sumagmamano nga aldaw. Sabali at talaga tirik na no adda kay ti bukod mo a lugar kan bukod mo a balay. Sana kas itirik na no adda ta iti lugar nga ayan ti pwesto ta. Podno day ta nga imbagam, bakit? Naimaglakit din ata at dadabi na amang bambantay dito balay. Sayang mo't ngamin ti negosyo ta no ibatan ta ti pwesto ta. Nasaya at ta iti tamot nga agnanaad. Saan tan nga agabang pa iti pagnaadan ta, malaksid iti pwesto ta. Nabayag tamot ijayan anya, bakit? Lakay, ubig pa'y dagiti anak mo at data ijayan. Ta ijay kat nga rod tayan ti negosyo ta. Rimang ay ti panagbiag tayo. Manipod na kapag negosyo ta iti dayja lugar. Kan maysa, ado tinaasam iti alahas, kaputa investment dayta. Kan sana bumababa ti presyo na. Kasmatlay ti dagaday ta, abayat abo may bayag, ngumat nga to ti presyo na. Kat pagyamanak lakay, tanaikan ka iti talento akasta, ti agaramid kan agrepair kadagiti alahas. Sa bagay, kastamot ti negosyo dagiti dadakkel mo idi si bibiyag dapay. Naimbaglaangan ta, natawid mo ti talento day di papang mo. Isuda nga min dagiti mabigbigbig nga alahero ijay lugar da. Ay kat pagyamanak met, ta nasumok ko da ito akita ti trabaho. So asaan kayo ang nagrigat a pamilyak? Pamilya dagiti alahero iti lugar dati asawak manang Emmy. Kat nagasat kami met, ta nakapagnegosyo kami iti alahas, iti sabali a lugar, nga iso ti ayan mi aging gaita. Ado nga minan ti suki mi iti lugar nga ayan ti negosyo mi. Iso ang masayangan kami met amang isara iti pwesto mi. Agtintinulong kami nga agasawa.
Nilakay ko ti para aramid kan para repair kadagiti alahas, syakmat ti para lako. Pasaray mga laak pa itilako kadagiti padami nga alahero matlaeng, nukasta nga ado ti order kanyak manang. Iso daytoy tinangbiag iti pamilyami, kat maragsakan amang ibaga, anakapundar kami, gapo iti daytoy a negosyo mi. Napalaos nga rod ti ragsak dagiti apumi, kastametan dagiti anak mi, idi nakaawid kami iti lugar mi. Nasaya at matogyan kayo pa'y dito iti sumagmamanong aldaw, papang. Mamang, tapno makaina na kayo mat. Bakit kan lakay kayon? Ngam aging gaita, diyo pa'y lakay at agsar ng agtrabaho. Ijak manamukin ni mamang mo, Vina. Di na kanupay kaya ti agretiraw. Kailala ti negosyo, Vina. Kakaisuna adak kalatamat ti matmatgadan mi. Kan sayang dagiti sukik iti alahas. Ay, jakman amo takalpasan ti pandemic. Kasla na iliwan agumatang dagiti tattao iti alahas da. Puno day tabi na. Saan nga agsarsardeng ni mamang mong agidil-deliver kadagiti order nga alahas? Kasta ka di, papang? Kansan lang nga day ta anak ko. Ado pa'y dagiti agpa-made to order kadagiti kayat da design ti alahas da. Ore dagiti agpa-repair. Isuwa ka na yung ado ti customer mi ka ni mamang mo. Oh, saan ka kadi masayangan iti dayta anak ko? Saan mo ta narigat at trabaho dayta? Pudno launay. Iso na lang ta delikado, mamang. Magmag na kayo when agbibiyahe kayo kadagiti nagduduma a lugar. Abit-bityo dagiti alahas alako yo. Saan kayo kadi amabuteng? Amang ano ada makatiktik kada kayo? Dayta lang tayan ti rigat na saling. Ang amok ti araramidek. Dinak pagdanagan, Vina. Amok ti aganad. Saan kay bagak dayta kan ni mamang mo, Vina? Ang kaskas di akastamat lang ti sungbat na kanyak. Iso abay-bay aklatan. Ala, to dayta ti pagragsakan nyo. Awan mabalin ko. Basta aganad kayong agpadpada. Adun ti man nibrong itapanawan. Adapay ti kunkunada budol-budol. Iso a doble anad ti aramiden nyo, papang, mamang. Lakay, ilaklako damot gayam dayta solar iti abay tayo. Dayta solar da pare immeng? Wen lakay, di da kano patakdaranan tamapanda kanon iji Canada. Adda ngamin ijay nurse nga anak da. Nay, kasta aya. Napintas dayta solar. Sapay, pada tayo nga dayti igid ti kalsada. Wen nga rod, naibaga kanyak ni Marilor na itay nakita nak. Amangan kanuno interesado ta agumatang. Si kaman saling. Mayat nga investment na ita. Kabalan talakit di ti presyo na. Si kantang desisyon. Kasaritak inton bigat ni kumparem. Saan ba't siguro anang inaunay ti panangilako da? Rasil ka no, tamapandan sa iji Canada inton umay abulan. Iso nga ilaklako dan dagiti daddu maasa ni Kwada. Sa bagay, mayat samot nga minan ti biyag di anak da iji Canada. Kinanan munda pa'y ngay matdagita sa ni Kwa. Katag may samot ti anak ta. Enjoyin dakit din na ti mapaglakwan da. Tapno maramanan da pa'y tinagbanugan da. Kasta ti kayat ang mapasamak ni Vina lakay. Isa pagsarsardengan natan nga agtrabaho. Madanon to dayta. Kayat ko pa'y nga isagaan na ti maibati tanto kadakwada. Mala, kasaritang maroda pare iming inton bigat. Kat no kabalan talakit di agatangan, di gatangan tan.
plano yu itinagatang yu adaga, papang, mamang? Kaya't ni mamang mapatakderan iti apartment nga ipaabang. Wan, Vina, anak ko. Total, ada kayo matitoy kanila kay mo. Di da kayon tunti mangimanihar. Isupay apangalaan nyo iti daddo maakasapulan dagiti anak yo. Wan mat nagpaiso, Bina. Ay, saan papang, mamang? Nukas pangarigan ta matuloy ang maipaabang ti maipatakder nga apartment. Maurnong ti kwarta, tapno addan to mausaryo. Di da kami pagdanagan. Takabailan na kami asuportaran nila kay ko. Bina, anak. Dayta ti desisyon ko, papang. Uray ni Manong, no adda ditoy, isumatla dayta ti kayat na. Saan ka di ada kami ti panunutan nyo? Panawon mo tantap no panunutan nyo ti para kada kayo. Saan kayo nga umububing? Anak, da kayo kan ni mamang mo tagsarita may papan iti dayta. Mamang, daytoy la pagiganan min abalay tayo. Dakkel at tulong yung daytoy kada kami. Anya kumapay ti sapunan mi. Kan na ito dyamutan dagiti solar mi kan ni Manong. Umdas day jayan, mamang. Ay, saan ba't para kada kayo kat? Para kadagiti apo mi. Mamang, ibagami no kasapulan mi ti tulong nyo. O sige, agpatakter kayo ti apartment. Kat da kamin kanila kay ko ti makaamo amang imanihar. Ngam kas itinakon-nakon, maurnong ti matgadan ti ipatakder yung nga apartment. Adamot pagsayaatan ti panagawid talakay. Hagasem, nakapundar tamanan iti sa bali payasan ni Kwa. Wan nga rod saling. Kaya ti pagsayaatan na. Asidag lang iti balay tayo day siya solar. Matuloy nga rod ti plano mapatakderan tayo ti apartment day siya solar. Wan, kasapulan pa'y amanayunan ti urnong ta para iti day jay a project ta. Siguro kalpasan ti sumagmamano abulan, mabalinan arugyan ti construction. At akin kaday ta saling. Sa bagay saan tamot kiting agdardarasa. Ti importante na fully paid tan tinagatang ta solar. Ay, mangrugita manan nga agtrabaho kalpasan ti mano nga aldaw a bakasyon ta. Naragsaklat tamo ti piyesta iti lugar tayo anya. Ado pa'y tinagbalikbayan agagayam kan kalugaran tayo. Kastamot at talaga tunggal pesta. Agkikita, dagay tayo nabayag asana nagkikita. Bilib da nga rod ka data. Taure at data lang kano dito'y Pilipinas, napasayata mo tibiyag tayo a pamilya. Iso nga rod nga aginggat kabaalan tapay ti agtrabaho. Sigilat ta. Sayang tinegosyo no serrata. Wen saling, basta kabaalan tapay. Katagyaman tayo iti Diyos, iti agtultuloy a panang tartarabay na kadata. Tauray makunang adan itadta. Kabaalan tapay lang ngay manihar ti negosyo ta. Halangarod, aginanatan, adalaman ti rabi. Inton bigat, masapat ang agbiyahe amapan iti lugar ti negosyo ta. Tamang rugi tamanan nga agtrabaho. Uray addan edad mi, kabaalan mi paymat nga imanihar ti basit a negosyo mi manang Emi. Ado paymat ladagiti suki mi nga umay agpatarimaan, kan agpa-made to order kadagiti alahas da. Siyak mati para lako kadagiti maararamid nila kay ko, kan para alamutan kadagiti mayat nga agpa-repair kadagiti alahas da.
Isu dayta ti makagapo a masayangan kami a mangisarra iti pwesto mi. Nagdapat kami iti sabali a lugar nga isu tinangipatakderan mi iti negosyo mi. Kat pasaray agawid kami iti lugar mi no adda pasken ken no mailiw kami kadagiti anak ken apo ko mi. Pasaray mabati ti asawak iti pwesto mi no kas di amapanak kadagiti sukik amang ipakita kadagiti lakok. Dudwa kami ngamin iti pwesto mi manang. Kas iti na minsan. Aday ta, nalpas kon nga in-display dagiti lakot nga alahas lakay. Ikagumaam alupason dagiti pa-repair nang runa di kukwa tibak ng customer ta. I-deliver ko dagiti iti balay da inton bigat. Naimbaglaangan tapyaran dak. Iso nga inton da kanyak tapno madalusan kan ma-repair dagiti daduma. Di ka madanagan ta siya kung ti makaamo saling. Lapasok na dyan tapno saan mat akababain kadagiti sukim. Saan dagayam anang lukat di tabanger a pwesto. Isong agmay-may saka ditoy. Aganad ka andong. Agridam ka. Sapay nagado dagita nakadisplay nga alahas dita iskaparate. Amangan mo't no masalisyanda ka. Unay kalakit din aya saling. Di ka di madanagan. Siyak ti makamo. Ibagbagakla ang tamadanagan na tunggal mabatbati kang agmay-may sa ditoy. Sana balik ko man no nakalakat ti kaabay ta pwesto. Mabiitak mo't lakit di Agsubla ka dagos apaman ang makasaritak di manager ti bangko a customer ko. Adda ka no ipakita na a design akayat na nga ipaaramid. Sige laeng, ta siya akong ti makaamo ditoy. Anyakan sa. Nalutok gaya man ti pangaldawam, mangan kantulatan. Oh, sige garot, mapanakon, tapno makasubli akadagos. Ada kanupay meeting di manager ti bangko customer ko. Tapno saan na masayang ti oras ko nga aguray kan ko Mapan ko man pa'y kitaan tayo may sa customer ko nga ada kanu iparepair na asing-sing. Isupay mat dayjay. Total, malmalpas matan nila kay dagiti parepair na alak. Masapol ang makaalak manen tapno ada trabaho na inton bigat. Masapol nga agdoble trabaho kami tada project mi manan. Kayat kon amarugyan ti patakder ming apartment. Apay nga yakas to'y tirik na kita. Kasla tibtibayo ak. Kasla madagdanagan ak jak matamo na niya ti rason. Apay nga tan. Punasak man tayo ti amarikrik-nak. Masapol nga agrelaksak laang. Iti kasta makapanak itinas ka napapanak. Agsubli laangan diti bangko, apaman nga agapo ak iti maisapay asukik. Saan arumbang maibus ti oras ko nga agururay dito'y bangko? Agyaman nak. Nakadano nakmatlaang nga diti pwesto. Sapay nagpudot ti panawan. Nay, nakaturog mo't nila kay ditayan ti tugaw na nga agre-prepare. Paibantariing ag. Lakay, agriing ka.
Nay, abay ngay. Nakaturog akmat gayam. Ay, No talaga sarsarita ka do ababay tay. Kita anda dagiti display nga alahas. Tadan sa korsonada da. Apay kaya jak mo tan napupuutan na pimanaw da. mas daawak nga road. Nadanon ka, nakaturog dit. Ha, lakay. Nakalukat ti eskaparate nga ayan dagiti display nga alahas. Awanan dagiti alahas. Anya? Awan na apulos tinabati. Agore ka. Ayan na nga dagiti rep-rep nga alahas. Awan dabutan. Ay. Kaya't mo asawan. Oray dagiti impariperda nga alahas. Nagruna dagiti alahas di bak ng customer ta. Awan mo tan? Saling, dagiti ti madamang aramida kidi simbrak dito ababay nga bagbagak. Nakaado ti damdamagan dangam. Awan na pulos ti malagip ko. Ay, Diyos ko. Natakawan talakay. Naibos amin ang naka-display nga alahas. Agraman dagiti impariperda. Diyos ko. Anya ti aramidan ta ita. Di nasayaat. Mapantag report iji presinto bakit? Barang maduktalan tayo no asino dagiti agtatakaw. Sigun ka dagiti pulis nga imay nag-imbestigar diti pwesto. Nabudol-budol ka kanulakay. Ay, adagayam kasta. Adan, kampay idi, agdamag-damag dakeng ka. Aging nga agtungpal ka iti amin nga ibagadaken ka. Ay. Tirigat na, nakaturog ka pa'y. Iso anaala da amin akayat na nga inala. Awan na pulos timbati da. Kasanong aruda ito yan saling. Sapay nagado dagiti re-repairen nga alahas kan nababalor pa'y dagijay. Dayta tirigat na itan. Masapul ang makasarita ta dagiti akin kukwa ka dagiti alahas. Ibagata tinapasamak. Ngam, obligado talat tamang bayad ka dagiti napukaw nga alahas. Pasensya anak ko man saling. Saan ko mata kinayat tinapasamak? Isumot lagayam analaos ti panagtibayok kabayatan ti kawan ko ditoy. Madandanaga na kadyak amo ti makagapo. Gayam adakastoy ang mapasamak. Uray dagiti alahas alako ta. Naala da pa'y amin. Husto ka saling. Masapula makasarita ta dagiti aking kukwa. Diyak lakit di kayat apagpanunutan data iti saan anasayaan. Vina anak, sungbatam ti awag ko. Hello? Mamang, nakaawag kayo, Mat? Anak, agyaman anak ta si mungbat ka. Natakawan kami dito pwesto. Anya? Natakawan kayo? Kumusta kayo? Saan kayo kada nadangran? Ni Papangay, awan ka diti daka sa napasamak kada kayo? Awan anak ko, okay kami ka ni papang mo. Iso na laang tanapukaw amin a display nga alahas. Agraman dagiti pariperda dito'y shop. Kasano nga roden, Mamang? Anya ti ko na dagiti akin kukwa ka dagiti alahas. Dayta tidakkel a problema mi ita anak ko. Masapul abayadan mi amin a napukaw. Mama,
Agaramid kami iti pabuspusan. Di kayag danag. Diyak kayat amapukaw ti kredibilidad mi iti amam. Diyak kayat apanunutan dagiti customer mi alino kumida. Iso amasapul makabayad kami iti kabiitan a panawen. Day talaangan ti ultimo remedyo lakay. Tapno makabayad na kadagiti customer ta. Kapilitan saling. Ay, nakasang matanday ta napasamak. Iti kinabayagtan iti dayto a negosyo. Italaang anabiktima ta akastoy. Jay ko nakaruden. Ado itan ti agraira managdakdakas. Amo tayo aya babaan laang iti panakisarsarita tayo iti ditay am-amo at tao. Kat matakawan tayo pa'y gayam. Masapol nga ron nga agawid tayo dyan lugar tayo. Oray na sakit ka data. Nang runa kat kagatgatang talang iti day dyan asular. Masapol mailako manan tapnod na pang nayon tayo iti pagbayad ta. Lakay. Sa payadan plano mo aramidan iti nagatang taasular. Ita saanan matuloy. Ay, pasensyakan saling. Awan basol mo. Di karumbang adumawat iti pamakawan. Naimbagkat tiya, taad na nagitaan na ipundar. Saan ta marigatan nga agsapol iti pagbayad ta. Sana balit saling. Masukatan tumot lang dayta. Ti importante, awan ti dakas a napasamaken ka. Saan ka na isagmak? Iso ang nagasat tapay laeng lakay. Takas talaeng tinapasamak. Makalpay iti abaga day di apagteng manang Emmy. Nang runa tamang mangag kula idi ti maipapan iti budol-budol. Jakpat siyan apulos, ngampod numat gayam. Dakkel ti gata dagiti napukaw kada kami nga alahas manang. Naimbag ko man no dagiti laeng ilaklako mi. Ngem saan, tanairaman anatakaw dagiti pariper dagiti sukik. Ultimo remedyo manang, nangilako kami kadagiti sanikwa na ipundar mi. Tapno mabayadan mi dagiti akin kukwa kadagiti daddu mga alahas anatakaw. Ket saan da kami apagduaduan, tapagaamu tayumet, narigat nga isubli, ket adapay gundaway asaanan a maisubli, no panagtalet ti mabirri. Tilaangan pagyamanan mi idi kan ni Andong, ket awan ti dakes a napasamak ken kuana. Iso nga uray pay napukaw mi ti dadduma asanikwa a naipundar mi, awan anyaman na, tati napateg ket natalged kami, ken saan a napukaw ti panagtalek kada kami, dagiti suki mi. Agserbi ko madaytoy apalagip ka dagiti padami nga adda negosyo na manang. Tapno agannad da akanayon iti panakitran transaksyon da, nang runa kadagiti dida pay am-amuunay at tao. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, saling. Pagayam asaling, pudno akadagitoy apanawan, agrairan dagiti manang gundaway. Iso akasapulan ti kanayon apanagannad. Nang runa dagiti adda negosyo na akasken ka. Husto ti kunam, pagyamanam tawan dakas a napasamak iti asawam. Material la ang abanag tinapukaw,
ket nalaka a masukatan. Ngem no ti biag ti mapukaw, saanen a maisubli a pulos. Agserbi ko mga rod aleksyon daytoy. Tapno iti sumaruno, ket dublyan yun ti panaganadyo, nang runa iti kasta akita ti negosyo yo. Kararag ko akanayon na kayo atarabayan ti namarswa, ket ilisi na kayo akanayon iti paggad. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.